Young Bru. Mare ba tam khe tongmano sido call se khaima naignai. O mare ba tam call se khayang tongma sido tisi try khaima naignai. O, mare se call khai tong kha biya. Hello, mare deng kha? Ang no sadi mare. Mare? Sadi mare. Iko nwng bai kaisa kok tong man ta. O, tam kok ba mare? Iko tabuk nong paro phai tongo, phai sawan ta. Do akon phai di tan khe mare ang nasing tong ano. O mare nong phai se garan kok khe se khna gra di. Sadi mare. O mare kok khe hai se. Mane nini bagwi chwla kaisa naimani. O chwla rok le tam khai ba? Iko tam hinai MA pass khaijak but chakri rok maya kho ta. Hai phano nwng jodi chajak khang khe kok rok salai nai di ta. Do akon mare aro phai salai ta malai. Do akon hinkhe mare phai di ang nasingwi tong ano nono. Do akon mare hinkhe nara kha do. Do. Oro thana sa? Oi, koi bwskango nan mare songno ta. Oh, kadi. O dar o jaga no. O mare songno ba jaga de. I obo no chin nok mare. O mare sala khe jang ning kha ba. O mare nok bising habwi salai mano hindi. Da kon hindi. Mare ko tan ni sal rok busuk mani tini jai. Hapai di mare. Dokon mare achugra di ang twi rok nahar phegena. Dokon. Hi mare twi rok nungra di. O mare phai di nok bisingo habwi kok salai wano. O mare nwng kok sanai hima tam kok ta bwlwi sasi rita. Kok khe hai si mare. Mane ani sinijak masa ani dol no. Belai no borok kaham. Bo phaikha hwnkhe kok salai nai di ta mare. Bo phai tongo, ang bono ni himjak chini nogo phai tongo bo. Do phaikhe nai. O, call se khai rikha bwla. Hello? Hello? O, do nwng boro sok paikha sa? Ang ba norokni gate gana sogwi kha ble. Norokni boro ba kabo do. Iko ang nogo no nono nasinglai tonglaimani dakti phaisidi. O, o, iko, iko hapkha ta norokni gate khulukna nai tongo iko. Akon khe tonikha. I, i, akon, akon. Phai sokpai tong phaikha bo mare. Phaikhe tong ta hinkhe ba. O, nwng sokpaikha. Akon achuk di. Achuk. Lengkha nana. Akon ang twi rok nahar phegana kisa achuk tong gari. Akon. I, o chwla de, o chwla no de ani bagwi mare nai. Chi, alu choliya to o chwla bai. Bura ma khe. Ba, bwrwi bo mar kheno naithok bwle. Mare bo ani bagwi bwrwi naithok no nai tonikha. Abo se borok le town ni, ang le para ni, ano hoda hamjakno sido. Nai naigra na ta. Yakon twi rok nung nagra di. O mare, iko omono, ang je nono jeni kok samani. O, bo de. Akon malai kok rok salai nai lai di ta mare. O, dol nang khan mare no cha chajak kha. Ang to chajago bono, bo si ano cha chajak no, cha chajak ya. Hai phano chajak no hinwi ang bo uansugwi tongo. O, dara ni para khe biyang hasa. Dara? Dara? Hai, mare nung khe tamni bono dara ni him tong hasa. Ang bon dara nai khe tam nung sa. Hai, mare tamno suk jol jak kho, ang le norok no kaham khe kok sadi hinwi se twi phaimani. Chajak ya mo chwla no. Tamo nung khe ano chajak ya sa? Tamo ani mwkhango khi rok, miski rok phurjak da? Dara no nai khe kakani to na ba? Hai phano ang nono chajak ya ta, Debbarma kok samani bo koi man se, o mare bo biyang sala. Ambasa Kamalpur ni si mare. O, tei sa Ambasa Kamalpur ni kho. Aswk kwchal da, aswk kwchal chwla bai lang hamjak ya ta. Hakchal ni no kaham ta mare. Tei bo se bwkha bo kaham. Ihi hai phano mare, ang ayang digini chajakya. Tamo, chini yang Ambasa Komolpur khe aswk da chaya? Chwng khe tamo wansa da? Tiprasa no wngna bwle chwngbo. Ang khe nono Agartala ni hinwi respect riwi hamjagwi tongo. Nwng khe ano insult se khlaio teisa na. Hamjaya khe hamjaya hin sadi direct. Aswk kokno gurumna nangya. Ang khe nono buphuru hamjago hinwi sai tongkha ba, thaising sakha bwla ang bono chajakya hinwi. Oma, tamo hinma kok sa mare nini obo, bole aswk hakchal ni si nono hamjago hinwi naina phaimani, nwng khe bono tei khe se insult khai sio mare. Ihi, mare ang hamjagwi maya, ang ayang Ambasa Komolpur ni chwla rok chajakya. Hamjaya khe hamjaya tongdi, aro Komolpur Ambasa hinwi tisawi ta tongdi. Nini baba abo walainani kok mang si bile. Dol, ang tini bo bai malainani hinwi phai nonogo, belai no lachima singcha hai wngkha. Ang thang sinai dol, ang tei tongmaliya. O haiya kho dol, tongra di, kwchang kwchang khe salaigra na. Phaigra di. Oi ta thangra di kho dol, khwnagra di do kisa. Ihi dol, ang tei 1 second phano tongliya. Aswk insult khlaijagwi sabo tongmanai hino. Bo ano simi hinya. Bo pura chini area ni borok rokno si hino. Tongwi maliya ang bo bai tei 1 second phano. O twi ya dol, nwng no kisa buji naigra di, bole chwrai kho dol. Nwng le kisa bini silai le okra ba, nwng no kisa buji na sidi ta dol. Ani no chadio, norok kwnwi no thepanani hinwi ang bono twi phaimale. O twi se wng thang khe ba tam khai sinai dol, ano nakarwi de sidi. Akon ang thang sinai. Mare o chwla da thangkha, mwkhang bisi ama khlaiye. Mare, tini nwng bono insult khai, belai no ang chajak liya. Aswk ang le ani dol kaham hinwi nono thepana naimale, nwng le oti khe se bono insult khai ri sio. Ang chajak liya mare nono. Mare ang le nono ADC ni chwla rok se nai toni kheno hinwi chong tongo. Ang ayang Ambasa Komolpur ni chwla rok kisa phano chajak ya. Ambasa Komolpur ni hwnkhe tam kha ba mare? Borok khe aswk bo chaya wngkha na. Bo khe tamo wansa diba mare, Tiprasa no bile. Tamo nwng khe aswk Ambasa Komolpur hinwi tisa sai tongkha ba. Obo nini thinking se wrong mare. Sorry mare. Hai mare, nwng tamni ano sorry hin tongkha ba. Bono se thangwi sorry sani di. Tamni nwng bini bwkhano swbai kha ba mare. Aw mare, ani betlai bukhuklai sajak ta. Akon mare, je wngmani wngkha. Kwchang kwchang khe mai twi rok chawi sarigo thang sidi ta phaidi.